Ogni anno il 2 novembre c'è l'usanza per i defunti di andare al cimitero. Ognuno ha da fa' chesta crianza, ognuno ha da tenè chisto pensiero. Ogni anno puntualmente, in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmoreo di Vicenza. St'anno m'è capitata n'avventura. Dopo d'aver compiuto il triste omaggio, Allora si ci penso che paura. Ma po' m'acetto un'anima e curaggio. 'O fatto è chisto, statemi a sentire. S'avvicinava l'ora d' 'a chiusura e io tomo tomo stavo per uscire buttando l'occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo, di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. 'O stemma cu 'a corona 'ncopp' a tutto, sotto na croce fatta 'e lampadine, tre mazze 'e rose cu na lista a lutto, cannele, cannelotte e sei lumine. Proprio attaccata 'a tomba 'e stu signore, ce steva n'ata tomba piccerella, abbandunata, senza manco nu fiore e pe' segno sultanto na crucella. E sulla croce appena si leggeva, Esposito Gennaro, netturbino. Guardannela che pena, me dicevo, stu muorto senza manco nu lumino. Questa è la vita, 'ncapa a me pensaje, chi ha avuto tanto e chi n'ave niente. Stu povero Maronna s'aspettava ca pure all'ato munno era pezzente. Mentre fantasticavo stu pensiero, s'era già quase fatta mezzanotte e io n'ette 'nghiuso, prigioniero, muorto 'e paura 'nnante 'e cannelotte. Tutto a nu tratto che veco 'a luntano, ddoje ombre avvicinarse 'a parta mia, pensai a me stu fatto m'pare strano. Stongo scetato, sonno o è fantasia? Ate che fantasia! Era 'o Marchese, cu 'o tubbo, 'a caramella e cu 'o pastrano, chill'ato appriesso a isso, nu brutto arnese, tutto fetente e cu na scopa mmano. E chillo certamente è Don Gennaro, 'o muorto puveriello, 'o scupatore. Int'a stu fatto io nun ce veco chiaro, ma comme so' muorto e s'arretirano a chest'ora? Putevano sta 'a me quase nu palmo, quando 'o Marchese se ferma 'e botto, s'avota e tomo tomo, calmo calmo, dicette a Don Gennaro, Giovanotto, vorrei sapere da voi vile carogna, con quale ardire e come avete osato di farvi seppellì pe mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura, la vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportà non posso la vostra vicinanza puzzolente, fa d'uopo quindi che cercate un posto fra i vostri pari, fra la vostra gente. Signor Marchese, ma nun è colpa mia, io nun v'avesse fatto chisto tuorto, mia moglie, mia moglie è stata a fa' sta fessaria, io che putevo fa', io ero muorto. Si fosse vivo farria cuntento. Pigliasse 'a casciulella cu 'e quatt'ossa e proprio mo, dint' a stu mumento, me trasesse in n'ata fossa. Che cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato intitolato avrei già dato piglio alla violenza e fa vedè, piglia sta violenza, 'a verità Marchè, me so' scucciato 'e te sentì e si perdo 'a pacienza, me scordo ca so' muorto e so' mazzate. Ma chi te crire 'e essere nu Dio? Ccà dinto 'o bbuò capì che simmo uguale, muorto si tu e muorto so' pur'io, ognuno comm' è nato è tale e quale. Lurido porco, come ti permetti paragonarti a me ch'ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti, da fare invidia a principi reali, ma tu qua Natale Pasca e Epifania, t' 'o può mettere 'ncapa dint' 'a cervella ca stai ancora malato 'e fantasia. 'A morte sai qual è? È na livella. Nu rre, nu magistrato, nu grand'ommo, trasenno stu canciello ha fatto 'o cunto c'ha perzo tutto, 'a vita e pure 'o nomme. Tu nun t'hê fatto ancora chistu cunto. Perciò stamme a sentì. Nun vulesti. Suppuorteme vicino, che te 'mporta? Sti pagliacciate 'e ffanno sulo 'e vive. Nuje simmo serie, nuje appartenimmo 'a morte. 'A livella, Antonio De Curtis.